Aha. Amaso yo kubona n'urutote granda zuri nago runini atakamaro ufise ngaho no gisho tahura wonyene uyobore kuze mukudi sa divorce yes tukabona ngaho ni giki kandi bazi ko yari imikino wanikira amenyo neza n'umunsi nabwo ndiko ndatwenga kuranyva neza wamugorewe ngoma no kumenya iya Burundi ufise umutwe utahura ukibibona gusa bari ko wasoka mu rugo wagiye nimba ari n'umuti wanampaye umenye neza ko n'umunsi nawe udashwe kuri no mwanya wewe ntabwo nkigufitiye umwanya ndikubona nkaho womena nagapimeze mu ariko nakarushe rero nkagahindura uri SERIE cyangwa kurakira kazi ko amenyereye cyane bihagije divorce jana wewe yes umuri dufuye ariko sishinda gushimiye kimwe gusa uzi no gukabuka ndaguhoye iki ndaguhoye iki kujya buza umwana je usiga mfata nkaho ndi umwana wawe umwana atangwa n'Imana kamwasi no mwivyarana ziba daro umuntu amajambo yawe ndarambiwe kuri uno mwanya ntabwisha gurizo bijambo bya binuka uravyumva navuze sisubiramo kandi se no kuvuga bizanditse ngaho urabibona kandi urabisobanura kufisa amaso yo gusoma wabibonye kandi n'utwe mwina ndabona uri nago none no gukora ikintu kimwe gusa akombana n'intene wakigure wakugika bashe ubiza bakubwira raburi undi mugabo wari kuzikanyicira ukambwira ati tuje kwa muganga turabona afite ikibazo mugabo raje ngo divorce ngenda ndanakubwiye sindona kwisubirako n'inshuro nakugyamitse zirahagije mbesire simva ngaho ukimana jeje simva ngaho tuje kuva mu rugo je nasinye nibikuna rusengena ko nagize tuje kuva okay uramuka utavuye ku neza iyo sura yawe kujyajariza ndayifata ndayihobaganye neza urasubira kwa nyoko atari bukumenye je narugo bamva biza mugore we igihe cy'imbabazi nagize carakwiye iyo aba warimbwaho nakugirira impuhwe kuko imbwa nari kuba nzi neza katanda ndi witere gusa kuri uno mwanya je nawe utegura umutima wawe wumve neza ko jewe tutakiri kumwe Chris ugenda umyibagirwe mu buzima bwawe kuno kwipantaro yanjye ndagusabye mbore rimwe bore kabiri mbore besire ndabona ufite iminota mike hano madamu bose bapfuye ibonye bapfuye bose uzuye mu mutwe cyangwa ubwenge bwawe bwaracurana none nibiki umusibeyo koko uzi ibyo twakoze sibyo n'ubu bavuga ko mfitiye imishyikirano n'umuyobozi ko igituma nta tuka amacyariko mvama nje nka anye mba ndiswaga mba naje nabiteguye neza ko nk'abambonye ndavuga namvuye muri sport gabanyamagambo nje kuri mu boss wonga ha mikinga sinavuga isoni to baravuga ngo boss wawe ni hari urumva nicyo gituma na dodoye
umushyushyu wagabanyutse mu nda, umushyushyu wagabanyutse, wari umaze kuzana kada, umaze kuzana ibitama, ibiboko, uravuze ako ntiwana kwihangana. Si cyo kibazo nagize bro. Icyo narabyakije. Mu gatondo umusubutse natisetse hama yavuga ati ko umujama kansinde kandi amasana anyene saa yine. Nimba utaheza koza n'ivyombo ariko nkubu amashuri wiza kumariye iki? Uburetse banza kumbwira. Uburetse amashuri wize mu iki gisagara kumariye iki? Ibaza ama diplome. Umviza bro, nimbona ko nza ndakwemerera byo turakorana byose. Urumva? N'amadiri yawe ushaka nkaya gukorera neza atakibazo. Niko yafise ubwenge, je natemberanye ubwenge. Ntukine n'amashuri yanje urumva? Je narize. Nkunye na John Mani ngiri ibintu nkaca ndonka akazi pete nk'abantu. No navubona ngo manza ngantu tugimenyana na wewe. Kubera buranza nkaza gabanya amagambo. Sibyo? Nkubu sereka nkubazi. Kumpamagara ukambwira ngo ndaje. Byari kugutwara iki? Telefone yarapfuye. Sibyo nkubwira. Sibyo nkubwira. Ndazi wawe rero. Sibyo? Reka kujya ubungera uzana umutwe nanga ukubita ku nzugi z'abandi wagira utazamena iribate by'abandi. Sibyo? Ujuza nge nzajya ndi wawe niba hari agashyushyo. Sibyo? Nzani agashusho muhira. Ni kwa muganga rero. Guru burofa niyo ngone gukorana n'abantu batize. Ngo uvuza ngo iki? Ngo iki? Umbwira. Ibyanjye nayo tubireke. None ko wize nge ndi umuswa, ndi umukozi wo mu rugo, ndi umukozi wo mu rugo nyine. Ndi umukozi wo mu rugo. Guhera no munsi ubishyira mu matwi yawe unabyumve. Ntuzongere kuza ngo kubita ubwo butoki bwawe hangaha udodora hangaha. Uranyumva? Ntuzongere. Nzajya nza ngusange wawe niba ni uwo mushyushyo ntuguhe. Sibyo? Ariko byo kuza ngo do ugarukiza. Basi nimba udashaka kumpa basifu umushora ngaho basi ngico mu kemfu nenda n'ahandi cyapati. Sharere umva gukira aya mahera nguhaye. Wese wishinyika. Aya mahera mwara mahera bazaba uzayakuremo no kugira iminsi 3 kandi nibwo nzagaruka kureba. Ngaho bro Jason ndabwi Jason kuvuga amahera ntarayatora sivyo? Nk'umuntu w'umugabo ibihumbi 2 byo kwa mu minsi 3. Yarega gabanya inda. Hano niho utorera gusa. Hano niho utorera. Nacu bufata nabo. Ninjye ugutunze hano mu mujyi. Ninjye ugutunze hano mu mujyi. Oya ninjye ugutunze. Turabajama. Njye nk'adiru, sibyo? Uzanjye ujye ukina n'ahandi diru. Ubu noneho numara kubona akazi noneho uzasanga ufite akazi uri kugenda ubwegetse. Gabanya inda kugira ngo nubone n'amafaranga uzamenye uburyo yajya. Genda ariko humura. Ewe. Humura ndaza kugukorera ibintu byiza. Hako ni humureka n'ibindi nzabigwa wowe ntukarebe nk'intuzi. Bwane ukwana n'abandi bakize ni.
sheri basi washyize umutima hamwe uratekereza ko umugabo waryamye iki gihe ne kuba aryamye bivuze iki nta kintu bivuze ya ibaze noneho umugore umugabo abyutse agasanga umugore yagiye sibyo none ibaze aka kanyaje akansanga ndi kumwe n'umugore we sheri ntacyo bitwaye none kuba ngukunda ni kose ntacyo bitwaye hakunda kose wibuke ko uri umugore w'umugabo urabyutse ibaze inshuro baze kunyandikira ngo nze ngurebe kuko ntiwakwihangana kuko bugake basi babarira ubuzima bwanjye uratekereza ko umugabo wawe ubu ngubu abyutse noneho akabyuka akareba agasanga umugore we ntawe uhari sheri none ko ngari urukundo nawe ndawukumbuye nacyo ndabigenza gute bimenye basi ko nawe ndawukumbuye basi ube na romantike basi bone ko nawe ndawukumbuye sheri ntabwo nabura kuba romantike pe ariko nanjye mfite ubwoba sheri ubwoba nanjye ndabufise naragerageje kubyikuramwo byanasi none nje noncangira gute wewe narakubwiye ko byanse ko bimvamo wikumva ko ibintu byoroshye ibi bintu birakomeye reka basumviriza sheri tugende buke buke urazi ko urukundo rutagira imipaka urukundo si kwihuta kugira ngo ruvemo tugende buke buke hama turabe ko bizokunda bikunze ko bihera ni sawa byanse naho tuzihangana sheri mfasha basi tureke kuvugana ibintu byinshi sanga umugabo wawe mbabarira ndakwinginze sanga umugabo wawe aka kanya basi tuzavugana ejo ndakwinginze sheri ndakwinginze mfasha pe basi uzogaruka kunda bajyana sheri humura sibyo ejo basi tuzavugana mbabarira ejo tuzavugana ndakwinginze sheri ariko ndazi mbabarira ndagukunda kandi ni vyiza ko abakobwa bakuze umuntu ababwiye umuhungu ababwiye bafise umugambi akaza ngo tugiye twubakane urumva Esther ni vyiza ko mumwumva mukamutahura uko se abahungu bari bose baza kubabwira Esther ND3 urashaka gusohoka muri nonse sawa nakana nenda basonga kumengo atangaza nenda basonga we nanda kuzi jewe sinzi nkaye Sister suri katinda muguhamagarire sawa bora simushize muyobozi batugendeye ego amahoro isa umeze neza yego turameze neza karibu mu rugo astaroke ego mugenzwa n'amahoro ya namara mekora bizi twatuko turanyina karengene ka kameze yego umeze neza ariko turashima Imana nyene turaho yego bo afite niwe ndiwe kipesana no munsi ndavuga ati kanda hagorobeze ndahaci nanice kwa Manyanga ameze gute ujya muhungu wanje ubu ni sawa nakunze nagize umva rero ibyo byo gukundana byanyu ngende hariya ni haragi bari koroherwa ati umuntu umunyesari Ornella Mutoni tumaje kwandabira hiyo hanze okay ariko izo zingenzi fuzo turabine ya tumwe yego tunabashimira kuntu mwadufashije umunsi mukaduhuza mukadushira urubanza nyine bikagenda neza nyine narabikunze ukuntu mwadushiriye urubanza neza ahubwo nari nifuje n'ukuntu twabonana kandi tufume dusangira n'agafanta basi mbona igicimviro cyiza ariko rero umwanya hari igihe usanga ugoye sivyo gusa ntaco zonterefona nimwe zanje nuzifise zombwa twicara tuganira nta kibazo yego nko muri weekend akazi kenshi kari yego hama bo reka rero cyandi namurumva yuko reka ndabashikanye ngaho gatoyi turi kumwe muko abarenze imitwe y'inzozi Esther
Muzote. uriya mutipe murazinanye Gana umutware wo muri kano karere. umutware Naho nyene myiza cyane n'umuntu azwi cyane mu guca imanza, aca imanza dahengamye, turi muri babandi bagira biturire bagira gute. Umuntu n'umuntu mwiza pe. shaje menga suga mbere ndamubonye menga ndamunzi Ariko ubundi uramusobewe umuyobozi muri kano karere uca umenya nde? gusa nyine icyo narenzi nuko narenzi ko ari umuyobozi ariko niba atari amaso yanje yabonye nabi menga ndamunzi. Okay. Jewe hari ivyo nari ndimo yanyu bwaze gutunganya. Ngenda gusiza. Okay, nanje mbe ndirabira agafilime karara. Ryoherwa. Mushiki wanjye mwiza. Chérie.
Sheri. Sheri. Umugore yagiye. Sheri uri muri douche? Sheri. Sheri? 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 Daga mwana. Kuri muhamagara ngo sheri. Nagira muri kumwe mucunga. Ahubwo je namubuze. Ndikanguye ndaraba mucumba ndamubura. Nja muri douche ndarondera ndabura. Nzanga muri salo ndabura. Ahubwo numvise ugurengaca nibaza ko bamuzananye. Nibaje ko baje kuraba ngira abo bagize akabazo mwijero kagwara akabaje kuraba. Mwana wanje ko namuguhaye. Ngo mujye muryamana. Uzi umucunga none nk'ubu muri iri joro koko yagucitsa jana. Nje numenya yagiye nyine. Ahubwo nari nzi ko yaje iwawe kuraba mama wiwe basi nari nzi ko bagize nk'akabazo mwijero akazokuraba. Ndabona araje. Aha. Niko mbona afise utuntu. Mwana wo. Iri joro wihaye Mvuye heko. Sheri mbabarira. Numva iki twari tujyana. Nari numva meze nabi. Numva nyene iseseme ryinshi shaka kuvomisa. Ndavyuka buke kugira singukome. Ngenda guhiga ikinonko cyo kuri gata kugira ngo nico nari numva shaka. Sheri. Ugaca wijana ntunambwe ndagwerekeze ne nkubigira ikibazo mwijoro Sheri. Sheri nari ndabibona unaniwe sinari kukugora. Sheri urazi ko ndagukunda Sheri ntugasura ivyo bintu. Wari urushe. Mama ko twe twahangayitse twakubuze. Mwana wo. Koko ntunandabe na jewe kwere ngo ndagwerekeze. Mama mbabarire. Numva nawe urabizi ko bigoye. Nari numva meze nabi. Mwana wa. Nyacho. Ndumva nta wakurenganya n'ukuri. Imana ishimwe ko tumubonye umuhungu wanje. Cyo ngivyo niko bimeze reka njye kwiryamira. Ngaho ni mujye kuryama rero. Manyanga. Mupfa kwa matera. Manyanga wasaze. Umva ndabara kabiri mwavuye kwa matera. Manyanga. Ndababwiye ngo mupfa kwa matera nijyana. Urashaka gusohoka bitari babiri. Rimwe kabiri. Cyangwa uri kurakina. Jya cyane ibiko mwakoke mushiguke hose ko. Murimo kunyumva cyane ntabwo munyumva mwashinze. Mupfa. Manyanga. Ndakubwiye ngo ariko waretse ibata.
umva je ntabwo njinjanye n'umukobwa shenguka watabo Manyanga wasaze wewe va mu nzira ugira unkubite none iyo wakubeye wagakobwa umva babwire ugira unkubite rero nimunyitambika mu nzira ubukobwa bakubita cyangwa aho yitokane isokane n'undi munsi uzo sohoka hai